Ya, Rahayu, selamat siang. Ya, ini saya mau ngecek Pak Selamat saudara-saudara. Ya, ini biasa keluhan saudara-saudara request. Ya, terima kasih banyak ya, kepada saudara-saudara yang masih setia di channel Gembrang Marai saudara. Ya, biasa keluhannya biasa umum saudara-saudara. Request satu pijat, mering keping-keping Jawa saudara, angles pijakan. Ya. Jam segini? Ih, ih. Enak saudara-saudara. Apa? Iya.